Mga idol, nakasulig ko karon, nakababa ko diri sa kuan. Nindot nga kanang talan-awon dito mga idol, mawala po datong stress kay hangin man kay siya diri. Oh. Nindot kay diri mga idol. Mo ni siya ang kandol. Mo ni diri ang biwok sa Mati City. Oh, pagka nindot kayo diri hangin. Man nindot kay mga palibot. Tanawon. Oh. Man kuan nindot kay tanaw na yan dagat kay blue pud siya. Nindot kay diri ka na maglingkod-lingkod bitaw ka man hangin pagka nindot na lang gyud sa kuan ato atong paminsar bitaw. O murag mawala nga atong makaguol diri kung diri ta mag-standby anana man hangin presko kayo tong masingong hangin. O man napod sila mga basurahan diri kay bawal man diri magkatag-katag. Anong style diri pagka nindot na nang diri o tanawa tutukin ninyo mga ka-idol. Pagkamindot diri tanawon. Nakalamang diri kay daghan siya kanang kuan na siya mga kahoy ang palibot man. Dili siya init kung magkuan ka. Magsuri-suri ka diri, maglingkod-lingkod ka kay na may mga bangko diri. Asang ukihalingaw kay ka diri. Oh, nawaw. Ano mga bangko. Nindot kayo. Mo ni siya ang biwok sa Mati City. Pag ganindot makawala og kanang kalaay, mawala ato ang stress og kanabitaw mga kunot sa agtang. Astang okay ha.